Nas na, nas ntau tas tas na. Vau kawg na nas txheeb. Ib tug, ob tug nas txheeb, peb tug, plaub tug, plaub tug nas txheeb, tsib tug na. Hmo no qhov mus tua no ib leeg tua na, tsib tug, tsib tug nas txheeb. Yim na, ib tug yim hab, ob tug yim, peb tug na, tab sis no twb muaj dob no yim na, peb tug yim na. Ib tug no hab, peb tug yim na. Nquab na, nquab ntsuab na, tab muaj dob tag na, loj kawg rau them. Ib tug nquab na, ob tug nquab na, nquab mus ko taw liab ploog. Cov saum no na, noog na, no mas noog tsuas taub na, noog loj na, ib tug, ob tug na, peb tug na, twb muaj dob tag na, plaub tug na, tsib tug na, rau tug na, noog ua tsi tsis paub li, muaj dob tag. Xya tus na, no yim tus na, nplaig ntev tiag tiag no. Ntau tag tag na ib pawg. Tag nrho mas ntau na. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, cuaj tug, 10 tug, 11 tug, 12 tug, 13 tug, 14 tug, 15 tug, 16 tug, 17 tus, no hab 18 tus na. Yuav luag tau 20 tus na. Tso rau lub phiab loj no mas ib phiab puv nkaus, tso nkaus ib tug npua teb na.